Kardom kadokave aphanta, pini neli kedo lake ladak Umrongso Gold Field lo. Lasi nangtum seme vang long tahai po, lapen kevang longle atum seme di, mo nangtum nangjo-ik tame. He, pini bang jirpo masi nangkejo yo. Oh, la jirpo bang phone keber dok lo lata. Dak Gold Field nangkejo lo. Jo scenery mepik nangke aphrang ason lo yo. Pu Gold Field ta yo. Lata ta joi mepik yo. Ho, lake hem lo. Kejoi ahormu dopik la. Neli nangtum aphan ason ason paklangpo, lasi nangtum labangso video kecheng pen jutlang-ik non, nangtum thekpon longpo. Joi mepik yo. Lapen aphrang ason li nonke di gari ta van longle, masi hadak gate alongsi bikang lap atum ta. Pu bang kejoi adim lo yo. Lapu inghap lo. Bang non selam lok kejoi ahormu yo, ho lahai ta yo. Ko selam lok lo yo. Non tangte lang, lapen non lapu bang tang lo. Ho pu dolang yo. Oh, lapu para bang ke Falcon kebi ver adim lo yo. Lang mepik yo, lasi nangtum seme labangso video di un-an share tha. The scenery mepik an jo. Ning rong meme. Mane lang chinglo adim dopo. Pen ason ason facility dopik dak. Lasi mo nangtum seme nangjo tame. Lasi pini video bang nangtum aphan vanpi bang la-an avelo. A video bang asap seve da. Seme lahelo yo. Gold Field lo lake. Neli dang bethe nangpaklangledet lo. Lasi ne kaprek video bang mesen mesen vanpi thupo. Lasi pini video bang ke la-an avelo.